Voilà, mo bizin dir toudabor ke le temwagnaz di Per Laval, lafigir di Per Laval, se enn personaz vreman ki finn vreman inflians mo desizion pou vinn relizie misioner dan la kongregasion des Pères du Saint-Esprit. Ou kone, mo'nn travay pandan 8 an omilie enn pep dorizinn indou, semi-nomad, bann intousab ki viv dan le dezer di Pakistan. Alor, parmi se pep Marwa, nou apel zot Marwari Bhils, ena enn ti minorite dedan ki finn konverti o kristianism e ki donk nou mision se konsist pou et akonpagn zisteman sa bann intousab la. Alor, seki lazwa ki mo finn gagne, se ki lan dernie mo finn gagn lokazion pou al partisip, pou al partaz lazwa sa ti kominote kretienn la ki finn pou lordinasion enn premie intousab ki finn ordone o Pakistan. Alor sa, se enn lazwa extraordiner. Mo rapel dan laselebrasion, vreman, se te vreman emouvan e avek boukou demosion. Pandan mo sezour o Pakistan, mo finn aprann ki lavi enn misioner, dan lavi enn misioner, ena osi bann eprev, bann difikilte, kouma nou dir, nou ena osi nou lakrwa pou nou porte. Pandan ma deziem ane ki mo ti dan Pakistan, mo finn travers vreman le kalver det anprizone an prizon pandan 2 zour par larme nasional. Parski mo ti al dan enn zone militer. E la, donk, larme nasional, zot ti panse ki mwa enn espion indien. Alor, zot finn aret mwa. Zot finn interoz mwa pandan 24 er sur 24. E zot finn poz mwa tou kalite kestion pandan tout lanwit interogasion, e ziska moman ou le landime, ziska moman ou zot ti pre, kouma dir, pou ariv, koumsi pou dir mwa, kouma dir, pou dir mwa, si ou pa dir laverite, kouma dir, nou pou koumans tortir ou mintnan. Kouma dir, zot panse ki, kouma dir, mo kapav enn espion indien, zot anvi kone pou kisannla, pou ki mo pe travay, ki mo'nn vinn dan Pakistan. Alor, zot finn fer plizier interogasion avek mwa, e finalman, se te le landime ki, kan zot finn interoz mwa, zot dir mwa koumsa, get sa, be, dir nou pou ki pei to pe travay, pou kisannla to pe travay, e nou pou fer ou, apre nou pou larg ou, nou pou fer ou ale. Lerla mwa, mo finn dir zot koumsa, ou kone, mo finn vinn dan Pakistan, dan se pei la, e dayer dan sa zone militer kot mo ti travay la, ti ena enn kominote de sweepers, bann des intouchables ki travay ladan. Mo dir sa bann eta-mazor la ki mo finn vinn la pou dir sa bann sweepers la ki Bondie kontan zot. Lor sa parol la, mo dir koumsa, mo dir, ou pou mil kiksoz, ou pou dir mwa pou dir enn lot kiksoz, mo pa kapav dir enn lot kiksoz, me mo finn vinn la pou dir a la kominote de Punjabi sweepers ki Bondie kontan zot. E sa, mo kapav sermante lor Labib. E sa parol la, kouma dir, inn vinn kouma dir, je mettrai mes paroles dans ta bouche. Pas un cheveu de ta tête ne sera perdu. Je prendrai ta défense. E se vre, kan sa bann eta-mazor la, kan zot interoz mwa, kan mo pe dir zot koumsa ki sa parol la, mo kapav sermante lor Labib, e la, zot finn vreman transforme. La, zot koumans konpran ki, kan mo dir, kone, dan lakominote, dan enn eta islamik, kan ou dir ou sermante lor Labib, pou zot, se vreman kelke soz de for. La, zot koumans remet zot an kestion, e kelke zer apre, zot vini, zot dir mwa koumsa, zot vinn reflesi, dir mwa koumsa. Finalman, ou kone, nou trouve ki nou fer bann resers, nou trouve ki ou pa enn espion indien, ki vreman ou enn pret misioner de Legliz Katolik. E kan zot finn donn larg mwa, zot dir mwa, ou kone, mon per, tou sa bann katolik ki dan sa zone militer la, toulezour zot ti vinn devan laport, kan ou ti andan, dan laprizon, zot ti vinn devan laport pou vinn dir nou koumsa, larg ou, se nou pret sa, se ki finn vini pou partaz nou laparol de Die, pou partaz nou lapersonn de Zezi Kri.